Hjir komt se oan. Hjir komt se oan en ik sis, 't wurdt moai waar. Lytse fladder, it wie in lange kâlde winter. Lytse fladder, do marren lyn datst by ús wie. Hjir komt se oan, hjir komt se oan en ik sis, 't wurdt moai waar. Lytse fladder, de maitiid bringt wer kleur op de fjilden. Lytse fladder, sa lang lyn datst by ús wiest. Hjir komt se oan, hjir komt se oan en ik sis, 't wurdt moai waar. Sjoch, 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 sjoch ris oan. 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 Lytse fladder, ik fiel it iis no langs de dijen. Lytse fladder, do makkest elkenien wer bliid. Hjir komt se oan, hjir komt se oan en ik sis, 't wurdt moai waar. Hjir komt se oan, hjir komt se oan en ik sis, 't wurdt moai waar. 't Wurdt moai waar. We gean nei de bekendste strjitte fan Ljouwert, wol ik leauwe, Tjeerd. Jacobstraat. En Johan, yn it Liwwadders? Alsjeblieft. Goed zo. Over de Nieuwstraat door de Jacobstraat. As gjin mens noch de deur út gaat, bist al op zoek naar de een of andere kroeg voor een beetje gezelligheid. Dit droeve dal maakt die ziel zo koud. Het lege plein aan het eind van het nauw vertelt dat deze stad daar geen kant van gaf op een uitweg uit de narigheid. Ging sodemieter te beleven, alleen de binder de nauwe stegen. Ze drieven daar voor. In de gratie staan het kille water. Het vraagt al was touw in al die jaren. Was de enigste met die droom. festival brandt nog ergens licht. De kaas staat binnen, hij herkent in gezicht. Hij vraagt was wees wist. Dat zeist wie zien est en je praten over succes. Hij wil een huske op het platteland. Stoppen maar supermieven en de drank. Ergens gaan vissen op een stille plek. En vergeet de hele brug. En de Suus hem wel willen loven. Maar leven zonder zijn harde hoven. Dat lukt hem, nee dat lukt hem niet. En als jou dan als allerlaatste in de morgen weer naar huis toe gaasten, dan schijnt de zon al op het vliet. Ja, dank u wel. We hebben hier namelijk twee mensen in de studio zitten. Nienke van 8 hier en Piet. Nou, Simpelzondig. Dus jong en oud is vertegenwoordigd. En wij gaan terug. Nienke zit ik in daar, maar het zijn ook de harkers van Omrop Friesland. Mij een leert over de bekendste vrouw van Friesland. Echt hier. Ja, ja, die is al 100 jaar dood. Maar we hebben een lied over haar gemaakt. We hebben een lied over haar maken. Ik heb het over Mata Hari. Vaarwel, vrouw zelf, ik al heb ik jou niet kennen leerd. Een vrouw van allure, een ster in de salons van Parijs. Als een mierenbaaierde, nijlen jou elk aan de stoel en houdt elke zieke in de laatste wale voor. En het lieket mij, jouw levenswijk, die van een vlinder op een blom. Die je plakkaat om te schoeien als de Rijn opkomt. En ik hier jou graag eens moeten, hoe de dieper om. Jouw jekken waren brutsen, maar jouw kinderen kregen ze waarom. Oorlog is wreed en de wreedste van alle jaar. Hier geen enkel pardon voor een vrouw in een maljesvraat. Wat wisten zij van liefde? Het waard uitlijn als land verrie. Ze skrunnen alle kranten, doet Mata Hari fusie er vier. En het lieket mij, jouw levenswij, wie van een vlinder op een blom. Die je plak had om te schoeien als de Rijn opkomt. En ik hier jou graag eens moeten, om de dieper om. Jouw jukken waarden brutsen, Mar jo leginde krigen se werom. Vaarwel frou Zelle, ek al haw ik jou nea kennen leard, jo brieven yn 't museum fertel fan iensumens en sear. Vaarwel frou Zelle, fan in man dy't troch jo biografy jo net sjocht as in seksidoal, net mear as inkeld mar Mata Hari. En it liket my, jo libbenswei wie fan in flinder op in blom, dy't gjin plak hat om te skûljen as de rein opkomt. En ik hie jo graach ris moete, mar ik bin fierstente jong. Jo wjukken waarden brutsen, mar jo leginde krigen se werom. Jo wjukken waarden brutsen, mar jo leginde krigen se werom. Wy, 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 wy sette, wy sette troch. Wy gean even in hiel oar sjenre. Op ús CD is it ek sa dat we eigenlik alles by elkoar spile hat wat mar yn de top 40 stân hat. En dizze, dat is bekend wurden troch Marvin Gaye. En mei Marvin Gaye is it net sa goed ôfrûn, want hy wurdt, waard troch syn heit deasketten. Dat wol jim net leauwe, mar dat is wier. Syn heit wie dominy en dy fûn dat syn, syn soan sa'n losbandich leven leide dat hy tocht, dêr meitsje ik in ein oan. Wier, ik hear it yn de preek snein. Moatst my leaver net freegje hoe't ik it wit, hoe't it presys yn elkoar sit. Ik ha wolris tocht, wat komt dy faak by de dochter fan Wierda yn 'e saak. Mar ik jou it wie my nij doe't ik fan Grytsjen hearde okkerdeis. Sil dy sizze, ik hear it yn de preek snein. Dominy is by syn frou wei. Ik hearde it yn de preek snein en ik tocht, is de yn de plasse slein? Myn leave 17. Is de, is de, is de, is de, is de yn de plasse slein? Je wolle graach sa'n man in bytsje wizer ha, want wa hâldt der no mei sa'n jong fanke ta? Hat dy âlde bok ferlet fan nij fertier? Ja, wier, se skele grif sa'n 30 jier. En wat tinkst fan syn frou en bern? Dy wolle him út noch yn mear sjen. Ik sil dy sizze, ik hear it yn de preek snein. Dominy is by syn frou wei. Ik hear it yn de preek snein en ik tocht, is de mine plasse slein? Myn leave 17. Is de, is de, is de, is de, is de mine plasse slein? Is de, is de, is de, is de, is de mine plasse? Is de, is de, is de, is de, is de mine plasse slein? Hy hoecht foar my net langer op de stoel te stean. As ik him bidden hear, dogge myn earen sear. Wat sil hy ús fertelle oer it sânde gebod? Hy hat dochs sels syn gulp net goed op slot. Dat er him net skamet ta de teannen út. En naait er mei sa'n tuttebel út. Sil dy sizze, ik hear it yn de preek snein. Dominy is by syn frou wei. Ik hear it yn de preek snein en ik tocht, is de mine plasse slein? Myn leave 17. Is de, is de, is de, is de, is de mine plasse slein? Ja, dat sil jim thús net, mar ik moat even hinne en wer rinne om even in gitaar te krijen. En dy ha ik no yn 'e hannen, want wy binne alwer oan it lêste liet takaam. En dat is it titelnummer fan ús CD, It Sûzjen fan de Stilte Wyn. Minsken dy seinen, Hé, wêr ha jim dat eigenlik wei? Nou, ik sei, dit ha we gewoan eigenlik fan Simon en Garfunkel. En doe hjitte it, doe hjit it noch steeds Sound of Silence. En wy ha it oerset yn it Frysk en ja, eigenlik is it wol fine wy eigenlik in liet wat de lading fan de CD it bêste dekt. Dêrom is it it titelnummer wurden, It Sûzjen fan de Stilte. Hallo Skiemer, myn kammeraat. Fynst goed dat ik efkes mei dy praat? Want in dream oer in en hiel sacht waard sjidde yn myn sliep fannacht. En doe't ik wekker waard, wie de dream my noch hieltyd by. En opnij. Yn it sûzjen fan de stilte. Yn myn dreamen swalk ik om. Lâns it spoar fan it stasjon. Under it skynsel fan in strjittelamp sloech ik myn kraach op tsjin de kjeld en dan doe't in skel wyt neonljocht yn myn eagen stuts, de nacht ferbruts. En mei it sûzjen fan de stilte en yn it ljocht seach ik stean 10.000 minsken, miskien mear. Sûnder taal praten hja mei elkoar, sûnder in wurd te sizzen tsjin elkoar. En net ien dy't noch in liet langer sjonge soe, nimmen woe. En fersteurde stilte. Soks sei ik begryp jim net, dat stilte alles bedjert. Hear myn wurden dy't jim sizze wol, krij myn hannen dy't jim rikke wol. Mar myn wurden foelen as reindrippen súntsjes del. En wjerklonken yn de spelonken fan de stilte. It folk dat by de hannen gear, bûgde har del foar it neonkear. En it teken flitste warskôgjend yn de wurden dy't it útseinen. En it sei dat de wurden fan de profeten yn de metrotunnel stean en inkeld mear te fernimmen yn it sûzjen fan de stilte.